and he meant it with all of his heart. Él lo dijo y lo dijo con todo su corazón. There were no reservations in his mind that he meant it. No hay ninguna reservación en su mente de cuando lo había dicho. In the depths of his soul. Y en lo más profundo de su alma. If only he had scattered with the others, maybe. Si solamente él se hubiera ido con los demás, tal vez. He would have never denied the master. Nunca hubiera negado al maestro. He's rehearsed this in his mind 1,000 times. Él ejercita esto en su mente miles de veces. If I had just done something differently. Si solamente hubiera hecho algo diferente. If I wouldn't have followed him. Si no lo hubiera seguido a él. If I had been like James or like one of the others. Si hubiera sido como Santiago o como alguien más. If I had just fled. Si nomás no hubiera escapado. If I had just hid in the darkness and tried to get out of the way. Si solamente me hubiera escondido en la oscuridad y quitarme del camino. I would not have put myself in a condition. No me hubiera puesto en la condición where I would be able to allow this prophecy to be fulfilled in my life. No hubiera permitido que esta profecía hubiera cumplido en mi vida. But instead, he followed even though it was at a distance. Pero él siguió aún así, aunque era de una distancia. The night was cold. Y la noche estaba muy fresca. The fire seemed to be a safe place for him, for where he could go to be safe. El fuego parecía algo muy seguro para él, para estar ahí junto a la. The fire seemed to be a place where he would be able to observe what was going on. Ahí junto al fuego, él parecía un lugar seguro para poder. Without being exposed. Y poder ser expuesto. Without being pointed out as being one of the followers of Jesus Christ. Para que nadie lo apuntara como ser uno de los seguidores de Jesucristo. But even in the darkness, y aún así en la oscuridad, his worst nightmare came true. Su sueño más terrible. Because he was recognized. Porque fue reconocido. He was exposed. Fue expuesto. But the most crushing part of the memory for Peter. Pero lo más terrible de su memoria de Pedro. Is the look on Jesus' face. Es la mirada de Jesucristo en after the third denial. Después que lo negó por la tercera. And after the rooster had crowed. Y después que el gallo cantó. When he saw the pain. Cuando miró el dolor. When he saw the look on Jesus' face. Cuando miró la mirada en el rostro de Jesucristo. The flood of failure. Ese sentir de fracaso. The nightmare of what he had done. Ese sueño de lo que había hecho. Just swept him away. Eso era una cosa terrible. And when Luke writes about it, he says. Y cuando él vio esto, él dijo. So Peter went out and wept bitterly. Dice que Pedro fue y lloró amargamente. Maybe you here this morning. Tal vez usted esta mañana. You do not know what it's like to. Usted no sabe qué es lo que es. To miserably fail and make a mistake to that consequence. De fracasar miserablemente en esta consecuencia. But after that night, Peter was sure. Pero después de esta noche que Pedro fuese. That he was finished. Él pensó que ya se había acabado. He knew that for the rest of his life. Él sabía que por el resto de su vida. He would have to wear the brand of a coward. Que tenía que tener un rótulo de un cobarde. That he would feel the pain and the shame and sense of his failure. Que iba a sentir un dolor y una deshonra de su fracaso. Because he had turned his back on the master. Porque le había dado la espalda al maestro. His failure was of the kind that you could never be right again. Ese fracaso era el tipo de que usted nunca iba a estar bien. And Peter in his heart. Y Pedro en su corazón. As he sat in that boat being rocked back and forth. Mientras estaba sentado en esa barca que se movía de un lado a otro. He concluded that he could never trust himself again. Él concluyó que no podía confiar en sí mismo nunca más. So he surrenders to the silent enemy of anguish and despair. Y se rinde a la angustia. And it keeps washing over him. Y viene una vez otra vez. And the more that he thinks about it, y de lo más que él piensa en esto, the greater his sensation of feeling and emotion is. Lo más que se siente mal. And the deeper his anguish and despair y lo más comes. Lo más profundo que su desesperación viene. And so Peter returns to his old life. Y Pedro regresa a su vida de antes. Because his shame runs deep. Porque su vergüenza corre muy profundo.
I know I'm speaking this morning about Peter, Yo sé que estoy hablando acerca de Pedro, but at the very same time, I'm speaking to many of us here this morning. pero a la misma vez le estoy hablando a muchos de ustedes en esta mañana. Hopelessness, church. Una esperanza, Hopelessness is the fruit of shame. si la esperanza es el fruto de la vergüenza. And shame is the grudge that we hold against ourselves Y la vergüenza es algo que mantenemos contra nosotros for some failure, por algún fracaso, some act, por algún acto, something that we think we should have done that we didn't do, algo que pensamos que deberíamos hacer y no lo hicimos, or something that we did do that we wish we would have never done. o tal vez algo que hicimos pero que esperábamos nunca haber hecho. And in that guilt and failure of that, Y en esa culpabilidad y desesperación there is a hopelessness. hay algo que no tiene esperanza. I believe this morning that Satan's ultimate goal in our life Yo creo que el enemigo, is not to get us to commit acts of sin. es no de que él no nos haga hacer hechos de pecados. That's not his primary goal. Este no es su meta But primordial. I believe that his primary goal Pero yo creo que su meta primordial es that once, if and when the act of sin is committed, una vez que hemos hecho o hemos cometido un pecado, with that, con esto it brings a sense of hopelessness. nos trae un sentido de sin esperanza. That after it's committed, Que después que es hecho, of us saying, I can't believe that I did that. podemos decir, no puedo creer que he hecho esto. Hopelessness strips us of any expectation. El ser sin esperanza nos quita That we will ever be free of that mistake. que tal vez pensemos que nunca vamos a ser libres de ese error. That the shame of that failure can never ever be taken away from Que us. esa deshonra nunca se va a ser quitada de nosotros. And Peter is God's example to us this morning Y Pedro es el ejemplo para nosotros, parte de Dios. of the process that a man will walk towards self-destruction En el proceso en que el hombre va en ese camino de destrucción, when he's failed cuando ha fracasado, or made a mistake o cuando ha hecho un error, or brought shame to o himself. traído deshonra o vergüenza a sí mismo. In Peter we see En Pedro podemos ver the cancerous process ese proceso canceroso of what hopelessness can bring to our life. de lo que no tener esperanza va a traer en nuestras vidas. That sense of it can never be right again. Ese sentido de decir no va a estar bien una vez más. That sense of I can never recover from this. Ese sentido de decir no me puedo recuperar de esto. I know that what I speak of this morning is not far from our Yo lives. sé de lo que estoy hablando, no está muy lejos de nuestras vidas. Maybe some have not failed or made mistakes to the depth or to the horror of some other. Tal vez algunos de nosotros no hemos hecho ningún error o hemos fracasado. But there is not a person here today Pero no hay ninguna persona aquí esta mañana that in some way or que another de una manera u otra does not deal with some aspect of shame in your que life. no tiene que tratar con un respecto de deshonra en su vida. And that there's not some area in your life Y que no hay ningún área en tu vida where there is a sense of donde hopelessness. hay un sentido de desesperamiento, de And the desesperanza. problem with hopelessness Y el problema con el no tener esperanza is that it births and brings to fruit in our lives es que me atrae al nacimiento, a frutos de nuestras vidas. 3 destructive habits that I want to talk to you about today. 3 hábitos destructivos que traen nuestras vidas que quiero hablar esta The mañana. first thing that hopelessness does La primera cosa que hace el no tener esperanza is that hopelessness results in a resignation to failure. el no tener esperanza va a tener una resignación de ser fracasado. Peter resigned himself to failure. Y Pedro se había hecho la idea al fracaso. Not just the act that he had failed, No solamente el acto de que él había fracasado, but that one betrayal pero ese fracaso caused Peter to rewrite his life. él
hizo que Pedro escribiera su vida una vez más. And it was not the act in Peter's mind any more than was the failure. Y no era más lo que estaba en su mente, en la mente de Pedro. Peter saw himself as the failure. Pero Pedro se miraba como un fracaso. Amen. Peter saw himself as a failure. Él se miró como un fracaso. And in that, he abandoned himself to defeat. Y en eso él se dio la idea de ser fracasado. Because he turned his back on his calling and on his vision. Porque él dio la espalda a su llamamiento y a su visión. The Proverbs gives us powerful principles about life. Los proverbios nos dan unos principios muy buenos de la vida. In Proverbs chapter 13 and verse 12, it says, Proverbios 13:12 dice, hope deferred makes the heart sick. la esperanza que se demora es tormento del corazón. When we lose hope in our life, Cuando perdemos la esperanza en nuestras vidas, our soul becomes diseased. nuestra alma viene a ser muerta It becomes weakened to a state y viene a ser débil a un punto that we can be attacked and become victims in so many other areas of our podemos lives. ser atacados y ser víctimas en otras áreas de nuestras vidas. Because if there is no hope, Porque si no hay esperanza, why attempt? ¿por qué querer atentar una vez más? Why try? ¿Por qué querer hacer una vez más? What's the point? ¿Qué es el punto? If the situation to us is Si hopeless, la situación para nosotros no hay ninguna esperanza, hopelessness causes us to rehearse every failure of the past. la esperanza nos hace que recordemos el pasado And it suddenly overflows over us like a torrent. y de repente fluye en nosotros. Nuestras vidas. I'm sure not just the act of betrayal or denial, Yo estoy seguro que el hecho de fracaso, but in Peter's mind, pero en la mente de Pedro, every misspoken word, cada palabra mal hablada, every impetuous action, cada acto, everything that he had done